estuvimos festejando ya 20 años de andar en este medio. Así que bueno, pues le agradezco a Dios y principalmente a nuestra morenita Virgen de Guadalupe y por supuesto a mi señora esposa, que es la que me ha soportado durante 20 años con mis chácharas. Así que también la he dejado sin gasto algunas veces por comprarme algunas cosas para el sonido. Así que bueno, gente bonita, hoy que más que estamos festejando aquí en Aruba TV con toda la gente bonita que ya nos está acompañando hoy aquí por el chat, claro que sí. Así que bueno, vamos a mandar saludos rápidamente para Joan, claro que sí, para Tania, por supuesto para Elena Bo. Y por supuesto vamos a mandar saludos para Azulita Mix, claro que sí, y para Angie, que no sé dónde anda Angie, no la he visto. Así que bueno, vámonos rápidamente con otro tema. Así que bueno, vamos a bailar al estilo de Sonido Palomino Stereo Digital. Vamos a bailar este tema que se llama y se titula así. Vamos a bailar. Stereo Digital. Este tema se llama Esa mujer. Oigo más esa voz. A esa mujer, Ajá. cuánto la quiero, que su cariño ¿Y cómo dice? es mi obsesión. A esa mujer llegó a mi vida como una estrella que me alumbró. Vamos a bailar. Escucha cómo dice. Su boca mató mi deseo. Sonido Palominos Stereo Digital. Eso lo quiero en mi alma. Ahí está el saludo para Jackie, Sofía Vileín, Sofía Guadalupe, Calmaron esa bomba. las Ahí está para esa Morelia. tan bella, la Ese Tara, ese Sani, ese hijo, ese hermano, ese Mara. Oiga más que saber. Escucha cómo dice, ese Mateja. Ajá. Ahí está la calidad de quién. Sonido Palominos Stereo Digital. su boca mató mi destino. ¿Y cómo suena? Sus besos, los llevo en mi Ahí está el saludo para Horacio Castro. Ajá. sus manos, calmaron Escucha cómo dice. Niño, niño. su imagen tan bella. Vaya saludo para Sonido Poder Colombiano. Sonido Miami. Su boca Hasta la ciudad de Puebla, capital, sí señor. Y dice, oye Sonido Colombiano, dale tengo saludo a la S. Panza. Ahí está el saludo a Cristal, así Mantillita. Ajá. Escucha que saludo. calmaron mis ansias. Vamos a bailar. La quiero en mi ley. ¿Quién toca? ¿Quién toca? Sonido Palominos Stereo Digital.
Verdugo. Para la señora Verónica Guillermina, Reyes Hernández, ya presente hoy, aquí en cabina. Sí, señor. Y agoniza eso.